Já, takk fyrir að leifa mér að koma og hérna aðeins að dela með ykkur smá svona pælingum sem að við erum með varðandi vinnum hverfi fyrir stafræna stjórnsýslu framtíðarinnar. Hann talaði svo lengi þannig ég hlýt að fá að hérna vera aðeins fram yfir líka en eins og ég sjáu bara ég svona aðeins að tala til þess sem að bara Jóhannes Helgi nefndi enn í byrjun varðandi bara umbreytingar væs og hvað að gerast við erum að breyka vöru framboði hjá okkur við erum að breytast og búin að vera að breytast undanförn ár og því að vera meira svona með BSE fókus yfir í að vera að gera meira þannig að við erum svona að ræða það við ykkur og segja að við getum gert svo margt með ykkur það svona okkar innleggjanna og ég gríðalega spenntur að segja ykkur frá því sem að við erum að hugsa bara búin að vera að gera undanfærið ár hvað við erum að gera núna þessa dagana og hvert við erum að fara held að við þegar við séða núna í bara þessum kynningum eins og hjá Brynjari og þið munum sjá hérna eftir mér kemur Benóni og Bjössi að segja frá einhverjum framtíðapælingum það bara ótrúlega margt að gerast og maður svo spenntur bara talandi að vera eins og krakki dótabúð það svo margt í gangi og margt að gerast en hérna það sem að þarf til þess að láta eitthvað gott gerast að það þarf að hafa frábært starfsfólk sem að væs hefur dregið að sér sem er frábært og lausnir til þess að vinna með og síðast ekki en síst hérna ykkur samstarfsfélagarnir og aðalarnir okkar skiptir rosalega miklu mála við séum að vinna þétt saman því að þetta samstarf skiptir og samtali við ykkur skiptir okkur rosalega miklu máli en ég ætla svona leifa mér að vera pínu svona laus við hindranir það alls konar eitthvað svona já en þetta og svo það virkar ekki þannig að þessi nappur og hvað en við ætlum að leifa okkur aðeins að setja okkur í stellingar og við öll og aðeins að losa okkur svona hérna Og við ætlum að taka á okkur gleraugun hérna, bara að setja okkur filterslausu gleraugun og eða hvað segja hindrunarlausu gleraugun og horfa svona á lífið hvað að fara að gerast. Þessi mynd hérna sem þið sjáið, fallegt bæjastæði, Hofsós, en hér svona skýrskutunum tvennt. Það annars vegar lítið sveitafélag, lítið bæjafélag og stórt bæjafélag. Þetta svona eins og var að vinna í banka í mörg ár, litlir bankar og stóri bankar, þetta sama flækjustíð. Það sömu erindin, það sömu málin sem að þarf að vinna allstaðar. En þau eru bara á stærri skala eftir því sem að sveitafélagið eða verður stærra, er það ekki? En þannig að við þurfum þá að vera að tryggja það að það eru lausnir sem að við erum að skila ykkur og afhenda og búa til að þær skalist, þær séu fyrir minni aðila og þessa stóru. Þetta sé ekki bara að færi þessara stóru að fá þessa stafrænu innleiðingu sem að framöndan er. Þetta má ekki verða of dýrt og við erum að hugsa það. Og við erum að hugsa það að passa að peningarna sem að þeir eru að greiða fyrir okkur þau sé að nýtast í það að fara með okkur til framtíðar. Okkur treyst fyrir þessum peningum, ykkur treyst fyrir peningarna sem eru í formi hinna skatttekna og fleira og við þurfum öll að vera að passa upp á þetta. Áin síðan annað og hérna það raun verið þannig að bara í stafrænni framtíð við erum að tala ána eða bara gögnin sem að leka niður, þau koma allstaðar að, þau sá ég veskislausninni og við gerum grín hérna varandi símón og ég opna, nei hérna ískápin ef ég opna það og það fyrir að baula á mig og senda á mig áminningar ég hef ekki farið í ræktin í langan tíma gögnin að flæða allstaðar að og það rosalega mikilvægt að gerum okkur grein fyrir því að við þurfum að passa upp á þessu gögn. Nú erum við að fara að hugsa svolítið gæði gagnana. Við erum að sjá að þessi tæra á þarna, tæra gagnalindin, að hún sé eitthvað sem við getum byggt á til framtíðar. Ef við ætlum að taka gagnadrifnar ákvarðanir, þá þurfum við að huga að gögnunum sem við erum að vinna með. Og markmiðin okkar, þau eru fyrir sveitarfélögin og opinberar stofnanir. Þau eru bara þessi að við þurfum og við heyrum hvað þið eru að segja. Við heyrum hvað Fjóla að segja hérna í byrjun. Við vitum í hvað verkefni þið eru og við viljum vera með ykkur í því. Við viljum aðstoða við að hámarka virði þeirra fjárfestingar sem þið eru í. Og
bæði í Microsoft hugbúnaði og bara upplýsingatækni í heildsinni. Við erum hérna til þess að auka samræmi og þar sem við erum að tala það er bæði samræmt vinnuumhverfi og svo líka erum við í innsleitri þjónustu. Eftir því þá ekki að skipta máli ef ég býr Reykjavík í dag og fer hérna flytta á Egilsstaði á næsta ári. Við viljum hafa svolítið einsleitni í þessari þjónustu sem við erum að fá. Og það good governance, góð hérna stjórnsýsla. Skilvirkari stjórnsýsla. Fjóla nefndi þetta en áðan. Skipti miklu máli og við séum skilvirk. Við séum ekki endalaust að endurtaka þessar hluti sem við erum að gera. Við sem að eyða tíman í okkar í eitthvað afsakið slettuna mínar hérna, value added eitthvað svona verðið saukandi og við erum að tala þetta bæta þjónustustig og tala aftur til þess sem að það var svo gaman að heyra í fjóliðin aðan þegar hún að segja veist, að íbúðnir okkar þeir vilja og eru svona að gera kröfu meira og meira aðgang að sínum gögnum og þá skiptir máli að þetta sé gögnin séu svolítið að koma saman á einhvern stað leið og við erum að gera þetta, þá þarf að tryggja aukið öryggi og með öllum þessum gögnum, bara eins og Sigrún kom að áðan og við erum með einhver svona þjónustugátt fyrir ykkur, við erum svolítið að lifa svona þessi gildi sem að vera líka innlega hjá ykkur, þar að segja ef að við náum að skráa þessar hluti og ná gögnunum svona saman, þá getum við farið í svona performance tuning á einhverju. Þú veist, hver raunverulega staða? Ekki byggða tilfinningu eða af því einhver öskraði á mig í síðasta símtali að ég var ekki að standa mig nógu vel. Heldur að væri bara svona. Þetta var einn átlægir. Þetta var eitthvað svona óvænt tilvik sem ég virðiðum ekki við. Og það gerist alltaf. En bætt yfir sín með einhvers konar mælaborðum og skýslugerð verður ofan okkur og þessum mikilvæg skráningana rosalega mikið. Að skrá meira en minna og safna þessum gögnum saman. Við veitum að þið búið við mikið svona reglugerðar og bara laga og lög og reglugerðar sem að þið þurfa að fara eftir. Og við tökum hérna nokkuð dæmi. Við þurfum þá að styðja lagaumhverfi, persónuverndarlögin, þið þekki þetta, ákvæði upplýsingalaga, bókhaldslög, ein lög sem að vantar hérna eða reglur er raun og verið skild þjóðskjálasafns. Við eigum mjög gott samstarf með þjóðskjálasafni og erum einmitt að ræða þetta eftir að koma mikið upp á yfirborðið í dag. Hvernig við skilum þessum gögnum þangað sem þýðir þá að við þurfum að vera með virka ekki bara skjalastýringu, heldur gagna og upplýsingastýringu á öllu sviðin okkar. Þið erum með flókið umhverfi. Þeir eru kannski með 20-30 kerfi sem eru innanbúðar hjá ykkur og eru að fyrir að nota í eitthvað svona daglegu, hérna, daglegum rekstri, daglegum störfum. Þannig við viljum styðja ykkur í ykkar daglegum störfum og reyna að draga úr álagi eins og við getum. Þessum markmiðum náum við ekki nema með ykkur. Við erum svona, segjum bara, bjóð ykkur í dans. Við þurfum að vinna saman. Við viljum vinna með ykkur. Og við viljum gera betur í því. Við viljum eiga sér samtölu við ykkur. Því þið eru sérfræðingar í opinberri stjórnsýslu og svona verkefnastjórnum því tengt. Og saman viljum við skapa skilvirt vinnuumhverfi fyrir stjórnsýslu, sveitarfélaga og stofnana þeirra. Þessi, þú veist, hvaðan koma gögnin? Við erum búin að tala það svolítið oft í dag. Þetta að koma allstaða frá. Við sáum það á vefnum bara og veskislausnunum. Og þetta getur verið tölvupóstur þó við reynum að íta því í eitthvað svona strangara form sem þá í þjónustugáttunum sem við erum að bjóða. Eða símtölin sem við erum að taka. Við þurfum líka að taka símtölin. Þetta er alls konar samvinna á ýmsum stigum. Nefndarmál og stjórnsýslan. Hún er strangar í því hvernig við ætlum að geyma þessu gögn og vinna þau. Þannig að það er mjög mikilvægt að við náum utan öll þessi erindi sem að koma úr ýmsum áttum. Eftir þessi vísun í svona straumgagna í straumharðri á. En erindi er raun og veru á okkar mati ekkit annað heldur en bara verkefni sem að hefur bara upphaf, framvindu og einhvern endi. Og það er mjög mælanlegt þá.
Og þá getum við farið að segja og við getum farið að setja okkur alveg eins og að vera með áætlanir í bókaldi eða áætlanir í hinn og þessu getum við setja okkur áætlanir og einhver mælanleg markmið og farið að mæla það. Hvernig og búa til mögulega einhver þjónustustig? Hvað viljum við? Ja, við ráðgerum að þetta taki 5 daga í vinnslu eða eitthvað. Við getum farið að gera það. Og allir svona átlægirar svona sem eru hérna fyrir utan það að þá bregðast við því einhvern veginn á skynsamann máta. Við erum ekkert að eyða tímanum í það sem bara innan þess ramma sem að við erum að vinna með. En grundvöllin nútíma stjórnsýslu bara öflug og einföld skráning mála. Við þurfum að ná þessu öllu á einhvern stað. Og það bara grundvöllur fyrir því sem við erum búin að tala hérna áður, að við getum svona tjúnað þetta performance sem við erum að reyna. Hvernig getum við það? Hvernig ætlum við að gera betur? Og upplýsingar bara stöðu mála. Hvað erum við með mörg í máli vinnslu í hérna sjúkradagpeninga eða svona eða hins einn? Og forsenda skráningar úrvinnslu erinda málakerfi á samt tengingum við önnur kerfi og mæla borðu ofan á þetta allt saman. Við erum núna í samtali við 2 sveitarfélög raun og veru heildar nálgun í upplýsingatækni. Og þá eitt af því málaskrár og skjalakerfi til að geyma allt á einum stað. Og þetta samtal sem við erum í, þýðir ekki að það einskorðist við þessa 2, heldur viljum við bara auglýsa svolítið og segja að danskortið okkar pínu opið og ef að fleiri hafa áhuga þá erum við hér. Og við erum opin fyrir samstarfi við sveitarfélög og aðra sem hafa áhuga því að bæta virkni stjórnsýslu og létta álagi. Þannig að við erum að tala líka við fleiri, við erum að tala við Samband íslenskra sveitarfélög og þá sem eru að vinna í opinberri stjórnsýslu og fá þetta input af því að Við ætlum ekki að vera að koma með lausnin eitthvað tilbúna bara til ykkar einhvern veginn. Við munum gera það, en það þarf að safna upplýsingum frá ykkur sem eruð að vinna þessi dagleg störf. Öll þessi gögn koma saman og aftur hérna, okkar fallega umhverju á Íslandi. Þessi gögn koma saman úr einhverjum uppsprettum og einhverju litlum lækjum sem að renna út í þess að draga á hana sem að við erum að vinna með. Og ég var að segja að fossin þannig sé mögulega þjóðskjalasafn. Það sem við hérna hendumst fram á fossinum og við ætlum að ná að skila. En mikilvægi þess að við raunum veru aftur koma að því að bara upplýsingastýring, gagnastýring, skjalastýring, að þetta þessu sé raunverulega stýrt. Við þurfum að huga þessu. Og bara það tala svolítið svona út í heiminum í dag, þú veist, data is the new oil og bara skjöl eru bara ein tegund af þeim gögnum sem við þurfum að hafa kontroll eða stýring á. Þannig stafræn verkefnadreifin stjórnsýsla framtíðarinnar, þetta allt svo sterk orð þetta, svakalegt, móttaka erinda og skráning þeirra. Við erum að tala úrvinnslu erindana, við erum að tala undirritun, skjala vistun og raun og veru úrvinnsla bara og vinnsla með skjöl. Og svör erindana, og við tölum hnippið og stafrænt Ísland hérna á, að geta svara tilbaka eða í gegnum, og gegnum marga kanala. Ef hann fer í gegnum íbúgagáttina þá hann að sjá gögnin sín þar. Við ætlum líka að senda mögulega hnippið í síman eða og hnippið hérna, ég sé þið ekki, hnippið í símanum og hérna og þetta þarf samt að vera einhvers staðar aðgengilegt á einum stað sem það er svolítið erfitt að orkestrera gögnir sem eru bara út allt en þetta þarf að vera rafrænt og stafræn verkefnadrifin stjórnsýsla framtíðar raunveru að ferli verða umhverfisvæn og pappíslaus við erum búin að vera aðstoða fyrirtæki við að verða pappíslaus og höldum því áfram og gerum það með ykkur Ferlin, við erum að tala einsleitni og hérna, einsleitt ferli og skilvirk virknið að leiðaljósi, erum við og skráningin, aftur skráningin vegna þess að ákvarðanir sem eru byggðar á gögnum þurfa að vera byggðar á réttum gögnum tímanlegum og réttum
Og ef við ætlum að halda áfram að vera stafran og taka gagnadrifnar ákvarðanir, þá er eins gott að gögnin séu rétt. Nú langaði eins að hnykkja á þessu, vegna þess að það er eitt að segjast geta skila til þjóðskjálasafns. Og svo er annað að gera það. Og hérna fengur leyfi hjá hérna þjóðskjálasafni að byrta hérna. Og eitt er að segjast skila, annað er að skila og hitt er að fá endanleg skil. Af því að þetta ferli. Og við höfum hjá Væs, með hvort þetta, höfum við skilað formlega endanlegri vörsluútgáfu fyrir tvo aðila. Vegna sem við fengum þau skemmtileg skilaboð, núna bara 22. mars, að það væri búið að samþykja skilin fyrir Landsnet. Og hvað hefur Væs fram að færa? Jú, eins og þegar við séð hérna í dag, þið getið verið með í bókáttina og tekið á móti umsóknum rafrænt og erindum. Þið getið unnið úr þessum erindum eitthvað rafrænt. Þetta tengt bókaldi. Við getum sent niðurstöður í stafrænt pósthólf. Þetta bara að koma live núna, bara í lokmánaðarins. Fyrstu tveir kunnarnir fara live þá, sem eru fjölmiðlanefnd og hæstiréttur Íslands. Við getum skila rafrænt til þjóðskjálasafns. Við getum þetta allt saman. Og hjá Væs, þá getum við í ráðgjöf og fleiru leiðbendi ykkur í málum sem tengdar rafrænt til stjórnsýslu að því við erum búin að vera að fá starfsfólk inn sem hefur reynslu úr þessum heimi. Og það það sem við erum búin að vera að gera í þessari fjárfestingu okkar. Bæði að kaupa lausnir og að fá fleiri fólk. Ráðgjöf í innleiðing á málaskrár og skjálakerfum og við erum með skjálastjóra meðal annars okkar snærum og svo aftur leiðbeint í kringum bara val á hugbúnaðarleifunum sem þið eru með stóru samningarnir með Microsoft og fleiri þeimdur. Þannig að þetta var svona það sem ég ætlaði enda á. Alvarið eldreitt. Hörru, takk fyrir mig. Einhverju spurningar?